สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ laˬ leh jaˇ e ve mehˍ le. Pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le. Computer kanˉ maˇ te laˇ ve mehˍ le. Computer internet caˉ maˇ g'a laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suh. Internet maˇ taˆ la laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ gu tehꞈ yoˬ le. Yehˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ a lo pa haˉ pehˍ a mehˍ le. Teˇ haˉ k'o aˬ miˍ suh, teˇ haˉ k'o internet maˇ laˬ laˇ le. Le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ laˇ mehˍ. Maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ naˉ heˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ laˬ awˬ lawn le internet le shaˍ caˬ hkaˇ bon internet gu chehˇ ve le awˬ caˆ maˇ laˬ laˇ leh le. Teˇ pawˆ lehˬ laˬ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o teꞈ chehˇ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a daꞈ heˆ law mehˍ. Maˇ k'awꞈ laˬ oˬ le. A lo, pa haˉ cawˬ jaˇ. Yehˬ tuˬ ve awˬ caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ le pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Teˇ hkui laˬ teˇ hkui maˇ laˬ le chaw โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo ve สัญญาณ internet yaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ aˉ hk'aw Wi-Fi hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ k'oˆ ma le. A lo, Wi-Fi tawˆ la kuiˬ awˬ ti awˬ g'a ca nyi sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a pa haˉ cawˬ laˇ ve le lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ internet maˇ taˆ gaˬ heˆ le chaw computer hk'aw le. Hk'e k'o โทรศัพท์ hk'aw ไลฟ์สด laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ a lo, yehˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a chi kaꞈ pa haˉ tuˉ k'o lehˬ, hk'a caweh yoˬ mehˍ le. Laˬ ve pa haˉ hk'a caweh laˬ ve le. Teˇ hkui k'o teˇ kaˬ le. Teˇ hkui k'o teˇ kaˬ le pa haˉ tawˆ la ve le. Kaˇ oˬ le naˍ le, kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh hto a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, aˉ meh haˉ k'o e aˬ miˍ suh e laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o e internet maˇ loꞈ la laˇ le computer hk'aw le. Chi ve teˇ hkanˍ yuˬ chehˇ ve le, mvuhˇ awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon hkanˍ yuˬ chehˇ sheˍ le. Teˇ hkui kaꞈ maˇ taˆ la g'a heˆ le yawˇ le. Ngaˬ g'awˇ lawˉ te chehˇ a laˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve le, awˬ yanˇ gaˬ oˬ leh le. Awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ k'ai jaˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o taˆ la gaˬ oˬ law mehˍ le, taˆ la gaˬ oˬ law le, สัญญาณ internet gaˬ laˇ oˬ law mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ, สัญญาณ internet gaˬ laˇ oˬ law. Internet pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le. Gaˬ laˇ oˬ law mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ le gaˬ laˇ oˬ law le, gaˬ laˇ oˬ law. Ha lehˬ jaˇ, internet gaˬ la laˇ leh, yaꞈ sheh k'o internet maˇ gaˬ la ve le. Computer hk'aw internet maˇ cawˬ k'o, sa taˇ yuˬ maˇ g'a ve le. Teˇ pawˆ lehˬ le, gaˬ laˇ oˬ law mehˍ le, สัญญาณ internet le, bon g'a gaˬ lawˬ laˇ mehˍ le. Yehˬ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a pa haˉ cawˬ laˇ k'o taˆ la maˇ gaˬ ve le, taˆ la gaˇ kaꞈ le. Internet htaꞈ g'a cuˇ leh le, taˆ la gaˇ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve mehˍ le, na g'a laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve taˇ k'awꞈ te laˇ mehˍ le, teˇ hkui g'a oˬ ve. Maˇ heˆ leh internet maˇ hpfuhˇ leh hk'e, internet hpfuhˇ maˇ piˇ leh hk'e k'ai naˍ kaꞈ maˇ suhˍ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi le. Internet hpfuhˇ maˇ piˇ le naˍ hk'e k'ai ve, teˇ hkui g'aˇ oˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a oˬ le. Hk'e taˇ te laˇ ne a. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le, nawˬ hui paˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hoˇ yaˇ sai hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ le. Maˇ laˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ le. Internet maˇ taˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o, computer hk'aw le internet tcuhˉ a ve maˇ loꞈ la ve k'oˆ ma hk'e te naˍ maˇ suhˍ hpaw loꞈ e maˇ g'a le yehˇ maˇ g'a laˇ ve. A lo, pa haˉ tehꞈ pa haˉ na yoˬ. Bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a pa haˉ maˇ g'a cawˬ tuˬ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ piˇ-oˬ ve k'oˆ mawˬ k'oˆ ma, internet hpfuhˇ kaꞈ. A lo, suhˉ awˬ k'o saˉ naˉ g'a ca k'oˆ daꞈ e tuˬ ve leh le, hpu baꞈ piˇ a leh hk'a dehꞈ maˇ hpehˇ laˇ k'o le. Hk'a dehꞈ maˇ hpehˇ laˇ k'o, piˇ a ve hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Hti k'o k'o naˉ le, piˇ a ve hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Hk'e te laˇ k'o le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a tawˆ cawˇ kaꞈ maˇ g'a tawˆ ve naˉ. Yoˬ le, nawˬ hui paˇ lehˬ kaˇ daꞈ tuˬ yaˇ internet yaˇ ve le, chi teˇ hkui le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ gaˬ la awˬ lawn le. Le a ciˉ gaˬ la awˬ lawn mehˍ, bon g'a ga lawˬ laˇ mehˍ, computer yehˇ g'a tuˬ awˬ pon. A lo, Laˇ huˍ yaˇ bon g'a ga lawˬ laˇ leh le, computer hk'aw a ciˉ taˆ la awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ daꞈ heꞈ le, hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ daꞈ heꞈ. Taˆ la awˬ le yaꞈ hk'aˇ maˇ hehnˇ daꞈ sheˍ le, teˇ peuˬ k'awꞈ law nyi haꞈ le. Hk'e ceh hehnˇ le loꞈ la laˇ naˍ le. OK, loꞈ la laˇ awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon yoˬ le. Taˆ la laˇ awˬ lawn mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ gaˬ la ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o le, aˉ hk'aw yehˇ chehˇ ve internet le, computer le pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le, aˉ hk'aw hpawˇ ve le. Hk'e k'o, haꞈ taˆ la gaˇ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve naˉ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o ngaˬ g'uˇ piˍ naˍ laˇ ve, ngaˬ g'uˇ piˍ naˍ laˇ ve maˇ mvuh suhˍ hawˆ caˇ piˇ a leh le, a lo maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Aˉ hpiꞈ hpehˇ caˇ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le. Aˉ k'aꞈ yawˬ teˇ mui chehˇ leh le, meuˇ a maˇ tawˆ la gaˬ taˆ e ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tuˉ k'o internet daꞈ jaˇ oˬ le, taˆ la oˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yaꞈ e leh ca te a laˇ leh le, daꞈ la oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ a te maˇ g'a piˇ ve leh le, yawˇ kaꞈ le. Meuˇ a te maˇ g'a piˇ ve leh awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. G'a ga share g'a ga comment a laˇ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le, taˇ zuhꞈ e sheˍ le, taˇ baˬ la heꞈ le. Ngaˬ teˇ taˇ baˬ la heꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ la mawˬ hk'aˬ k'awꞈ k'ai-o le naˍ le. Internet ca gu e tcuh ve chaw le, teˇ hkui k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le, yawˇ htaꞈ kaꞈ law nyi chehˇ a ve yoˬ. Le saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ a lo yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma le, awˬ bon cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon naˉ. Awˬ bon cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ mehˍ le, awˬ bon cawˬ ve a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui sheˍ le, yaꞈ sheh htaˇ internet maˇ taˆ la gaˬ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ kaꞈ yuˬ taiˍ maˇ g'a ve naˉ. Chi teˇ hkui internet taˆ la leh le sa taˇ teˇ peuˬ hpeuꞈ teh haˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ htaꞈ nyi a leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpeuꞈ teh ve le. Hk'a dehꞈ g'a hpeuꞈ teh a leh g'a k'oˆ ve naˉ le. K'o, law heꞈ mehˍ le, teˇ hkui law laˇ heꞈ mehˍ, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ k'oˆ kaꞈ le, nyi ma suhˍ ehˉ gawˬ lehˬ cawˬ piˇ le. Nyi ma suhˍ ehˉ gawˬ lehˬ cawˬ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ gaˬ la heꞈ le. Awˬ hkawˇ tcuhˇ tcuhˇ kaꞈ paˇ awˬ le gaˬ la yoˬ hehˉ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a tcuhˇ maˇ chaweh te mehˍ. Leh hk'e k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Taˇ zeꞈ sheˍ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh chehˇ a laˇ heꞈ le. Teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ le a lo lo. Dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ g'a ve k'o lehˬ le, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ g'a tuˬ naˍ maˇ suhˍ le, sa taˇ laiˉ law cawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o le. Taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ, law a heꞈ mehˍ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le. A naˉ maˇ nehˉ oˬ, te htawˇ sheˍ laˇ. Hello, kaˇ oˬ mehˍ. Oˬ, haˉ, aˬ ma te naˉ. Oˬ, chehˇ sha mehˍ, chehˇ sha mehˍ, awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ le. Oˬ, hk'aˬ chehˇ a ve le nawˬ? Oˬ, mehˆ hpuˇ awˬ laˇ oˬ. Haˉ, ha pa suhˉ te nyi k'oˆ mawˬ le, ha pa suhˉ te nyi a, law nyi a heꞈ g'a law nyi a heꞈ ve. Aˬ, teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ paˇ laˇ, teˇ hkui ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh. Awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve, awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve, awˬ hk'e heꞈ mehˍ. A lo, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ te laˬ ve le, maˇ haꞈ piˇ k'o yawˇ hui hpu baꞈ puiˍ jaˇ leh le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le g'a te-oˬ k'o le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le g'a haꞈ piˇ a heꞈ ve le. Awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ lehˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le. Hk'e k'o, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ geh law daꞈ leh teˇ geh k'ai a le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve kaꞈ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ law daꞈ leh teˇ geh k'ai le, teˇ geh k'ai le. A lo lo. Teˇ geh k'ai le. Teˇ geh k'ai mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ geh k'ai le. Teˇ geh k'ai mehˍ le. Le, oˇ hk'e le taˍ chehˇ a piˇ le, teˇ hkui laˬ ce le saꞈ ca hkaˇ bon โทรศัพท์ mawˇ hawˇ teˇ g'aˇ caˇ daꞈ chehˇ a heꞈ leh ce le teˇ hkui. Teˇ geh naˉ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh a, awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ tawˇ yaw leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ, teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon te leh le nawˬ ve awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le naˍ le, yaꞈ nyi lehˬ le suhˉ peuˬ nyi nyi yoˬ le yaꞈ nyi a, 26 nyi gaˬ ve yoˬ le. Awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi, 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Choˬ paˇ uˉ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ la chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ chehˇ le naˍ le, awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh le โทรศัพท์ kaꞈ le te loꞈ la hpehꞈ awˬ le, aˬ meh teˇ hkui peuˬ la hpawˇ law k'o, เบอร์โทรศัพท์ law k'o le chaw ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ awˬ le bvuhꞈ nehˉ taˍ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ chi ve hk'a suhˍ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Facebook page Hai Lahu yaˇ hpawˇ leh awˬ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve YouTube hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˇ laˇ chehˇ ve le, chi teˇ hkui nawˉ hkiˉ oˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, gawˇ ehˍ chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ ve feu taˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ a lo, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ laˬ laˇ hehˉ dawˇ a ve k'oˆ ma, laˬ ve awˬ hiˆ k'o jaˇ le, naˆ hoꞈ ehˍ te leh mvuhˇ haw kaꞈ fuˍ ehˍ te aˉ mawˬ le, mvuhˇ naˆ ehˍ te leh teˇ hkui ehˍ ceh te aˉ ve law. Teˇ hkui ehˍ te aˉ lehˬ, haw chiˇ awˬ moꞈ ceh yoˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te toˉ k'o a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ laˬ law le, laˬ ve le mvuhˇ yeˬ yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ nawˉ hkiˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ a ve hk'e le 10% teˇ ve lehˬ awˬ chi maˇ ehˍ laˬ leh, miˬguiˬ pui kaꞈ maˇ nehˆ k'oˆ laˇ ve le. Eˬ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ te law k'o gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ laˬ ve awˬ te law k'o lehˬ le haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui nyi ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ taˍ leh le yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o le mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ lehˬ cawˬ law le 20-30% ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o lehˬ le, cawˬ i a law mehˍ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ 20% le. Kuˇ htiˆ hpawˇ a ciˉ cawˬ law le 30% ceˇ le a ciˉ maˇ puiˉ a le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ 10% ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 10% ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ le. Hk'e te leh, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo lehˬ le, haw ve awˬ shaˉ mui loꞈ la leh haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh le 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ k'awꞈ meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, vaˇ suhˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le taˇ vaˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ-oˬ, mvuhˇ tawˍ tawˍ leh teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ law le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 10% ceˇ. Maˇ awˬ ve เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ. Haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ gaˬ ve le k'oˆ k'o le, 36 taˍ leh 40 nyi องศา hk'a gaˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ chaw le shaˍ taˆ la maˇ k'o shaˍ haw shaˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ shaˍ kaꞈ kuiˬ e lawˬ lawˬ k'ai law mehˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ-oˬ mehˍ le ngaˬ geh awˬ kaꞈ le laˬ tuˬ naˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Haw chiˇ haw moꞈ te aˉ k'o le, mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ. Hk'e te leh le, 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 30% taˍ leh 40% ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ yeunˇ hkanˍ k'o le, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi yeunˇ hkanˍ law k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ maˇ laˬ heꞈ htaˇ lehˬ, awˬ haw chiˇ awˬ haw moꞈ ve awˬ shaˉ chi hk'e taˆ la ve yoˬ. Hk'e te taˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ le le hk'a dehꞈ tawˆ aꞈ mehˍ le. Haw chiˇ haw moꞈ haw jaˇ leuˉ le, nyiˇ nyi shehˆ nyi chi hk'e hpehꞈ aˉ k'o lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ peu e la paˇ neˇ yoˬ le. Awˇ ha pa Iˉhpaˍriˍ ha pa peuˬ aˉ k'o lehˬ le, ngaˇ ha pa miˬ ha pa loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ loꞈ e heꞈ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ chi le teˇ kaˬ le le hk'a biˇ laˬ ve maˇ heˆ heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e oˬ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ tehˆ maˇ hpehꞈ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e tuˬ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e k'o lehˬ le, ngaˬ hui mawˇ yawˇ diˬ yawˇ ti ve awˬ yanˇ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o, saˍ maˇ te hpeuꞈ meuˇ aˉ hpeh te yeˬ tawˇ hkiˇ hpaw k'o le, vaiˇ daꞈ caꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'aˬ paˇ hk'aˬ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le. Sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ le, ngaˬ ceh tiˉ kaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ hk'a peu-eˬ le kaˇ piˇ gaˇ ve le. บ้านห้วยวาด hpawˇ le, ห้วยวาด hpawˇ le, la pa hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Teˇ ha teˇ suhˉ hk'e gaˬ-oˬ ceˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ g'a na laˬ ve le. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ haw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la leh, aˬ miˍ kaꞈ suh laˇ ve ceˇ le. ห้วยวาด hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ 10 cehˬ hk'e suh ve ceˇ mehˍ le. Le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ kaꞈ ha lehˬ a ceˇ, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ suh laˇ ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ, le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paiˍ ve htaꞈ pa taw le. Maˇ te le naˍ, yawˇ k'oˆ leh maˇ kaˇ-oˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, chi ve le kaˇ daꞈ jaˇ neˬ le, kaˇ daꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ feu laˇ chehˇ ve le. Taˇ vaˇ k'o haw jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ haw jaˇ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le le. Meh aiˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le, meh aiˉ hpawˇ le. Eˬ le, meh aiˉ hpawˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve le. ห้วยวาด hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paiˍ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ suh ve ceˇ le. บ้านเจ haw jaˇ ceˇ le, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh le. Chi teˇ hkui meh tehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ceˇ maˬ yoˬ le, อำเภอแม่แตง kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui le. A lo, gawˬ-ehˍ k'ehˉ mehˍ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ ngawˇ ngawˇ te chehˇ-aw le, mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ mawˬ le. Laˬ gaˇ ve hehˉ le. Chi teˇ hkui จีด้าว แม่นะ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ maˬ haw jaˇ yoˬ le, haw jaˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a-o le. Le, haw jaˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a-o mehˍ le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meh ehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tsuhꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, meh ehˉ hpawˇ le. Le, laiˉ hpawˇ maˇ laˬ, laiˉ hpawˇ k'o laˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paw e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yawˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ la ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le, ha lehˬ lawꞈ lawꞈ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ a ciˉ yawˇ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ chaw kaꞈ shaˉ a ciˉ g'awˬ sha la-oˬ le, a ciˉ yawˇ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, 26 nyi le, 26 nyi awˇ ha pa Iˉhpaˍriˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ tehˆ g'a taˍ ve le, pehˉ daꞈ k'ai-a ve tehˆ g'a ve 17,816 g'aˇ leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve awˬ 120 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le yawˇ la chehˇ awˬ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ kaꞈ le a naˬ โควิด chi ve htaꞈ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˬ tehꞈ k'oˆ leh le, oˇ ve hk'aˇ suh shawˍ loꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ gu awˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด PCR tehˆ g'a ve awˬ 249 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le, ATK yuˬ leh tehˆ g'a ve awˬ 3229 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw suh ve tuˉ k'o a tcuhˉ maˬ law mehˍ le, โควิด hpehꞈ leh suh ve naˉ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Le ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi chaw suh ve naˉ. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ nyi ve law k'o ceˇ maˬ kaꞈ maˇ heˆ ve yoˬ le. A naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ law g'a kaˇ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve kaꞈ a tcuhˉ yawˇ la leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ha lehˬ ve yoˬ le yawˇ la ve caˇ laˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˉ kaꞈ a tcuhˉ g'awˬ sha la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi PCR tehˆ g'a ve awˬ 39 g'aˇ ceˇ chaw suh ve maˇ cawˬ law le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a ve le 2360 g'aˇ ceˇ chaw suh ve maˇ cawˬ law le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ teˇ a hpeuˇ le le le, 18 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ โควิด pehˉ daꞈ k'ai zaˇ ve law le maˇ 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 ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Caˉ lehˬ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ peuˬ ve lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 6 ha pa hk'e piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le chi teˇ ha pa, 4 ha pa, Iˉhpriˍ ha pa taˍ leh, 9 ha pa le, 9 ha pa, September ha pa, 2565 hk'awꞈ hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ 6 ha pa, chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ hk'a gaˬ piˇ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ le พิเศษ piˇ htehˍ laˇ ve naˉ a ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a naˬ โควิด chi ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu ca maˇ g'a ve naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la hpu ca ve awˬ hk'aw lo heuˆ la jaˇ ve yoˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, รัฐบาล kaꞈ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu le piˇ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 6 ha pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ ha pa taˍ leh 9 ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ k'o le 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ ve chaw le piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˇ moˍ hk'e pehˍ ve law le awˇ moˍ le a teˇ hkui hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te g'a ve le a teˇ hkui ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve le cawˬ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ 10,896440 laˬ hk'e cawˬ ve ceˇ. A lo 10 laˬ hpaˆ k'oˆ loˬ le a lo caˇ laˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh shawˍ kaꞈ shawˍ maˍ laˇ maˇ puiˉ-oˬ le. 10 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ceˇ chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve a 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ 6 ha pa hk'e piˇ htehˍ ve law k'o le, hpu งบประมาณ g'a yehˇ tuˬ ve lehˬ, 8348 laˬ baꞈ hk'e g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le awˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve law le chaw mawˇ hpu piˇ ve le hk'aˬ hk'e te piˇ k'ai tuˬ ve naˆ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ moˍ le, awˬ lawn teˇ moˍ le, awˬ lawn teˇ moˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ ve awˬ, 100 pa ve a chaw mawˇ hpu 600 baꞈ g'a chehˇ ve yoˬ a leh, 600 baꞈ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo le 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ 600 g'a ve teˇ moˍ htaꞈ 100 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi 100 pa taˍ leh 900 pa hk'a gaˬ naˉ 100 pa ve htaꞈ chaw mawˇ hpu loꞈ la tuˬ ve lehˬ, 700 baꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ le chaw mawˇ a shaꞈ 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve aꞈ, 700 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, 700 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ 150 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 150 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 150 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve law k'o le, peuˬ laˇ ve le, 700 baꞈ g'a ve 150 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o, 850 baꞈ hk'e k'awꞈ g'a k'ai ve yoˬ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Peuˬ aˉ leh sehˆ moˍ teˇ moˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ ve teˇ moˍ teˇ ha pa ve aꞈ 800 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, teˇ ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, 800 baꞈ g'a chehˇ ve le, teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ a laˇ k'o le, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le, chaw mawˇ a shaꞈ 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, teˇ ha pa ve aꞈ le, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a chehˇ a ve le, chaw mawˇ 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve 1000 baꞈ g'a chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, 250 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, chaw mawˇ hpu le. Hk'e k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 1250 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa ve aꞈ 1250 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le, chaw mawˇ le. Hk'e k'o, 600 baꞈ g'a ve 700 baꞈ g'a htehꞈ tuˬ yoˬ le. 700 baꞈ g'a ve teˇ moˍ le, 850 baꞈ g'a htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. 800 baꞈ g'a ve teˇ moˍ 1000 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. 1000 baꞈ g'a ve teˇ moˍ 1250 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ ha pa awˇ ha pa taˍ leh le, k'awˇ ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Chi ve kaꞈ le, chaw mawˇ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chaw mawˇ hpu a ciˉ k'awꞈ g'a maˇ la tuˬ law mehˍ le. Le, cuˇ zuhˬ ha zuhˬ piˇ le, 1250 baꞈ hk'a gaˬ g'a caˇ piˇ mehˍ le, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le le. 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa ve 1250 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 600 baꞈ g'a ve teˇ moˍ k'o, 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve naˉ, 700 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh 700 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le, 150 k'awꞈ htehꞈ a k'o, 850 baꞈ g'a ve naˉ. Hk'e te leh 800 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le, 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ a k'o naˉ le, 1000 baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o, 1000 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, 250 baꞈ k'awꞈ htehꞈ a laˇ k'o, le chi lehˬ chi hk'awꞈ paˇ k'awˇ ha pa htaˇ hk'a gaˬ le, teˇ ha pa le le chi hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ chaw mawˇ hpu awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ le. A lo, รัฐบาล teˇ hkui k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ g'a ve ceˇ. Baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, รัฐบาล hpu piˇ laˇ ve le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 500 baꞈ le, mawˇ pa caˇ tuˬ aꞈ maˇ shawˍ a ve mehˍ le. Chi hpu taˇ taˆ piˇ laˇ ve naˉ le, g'a chehˇ awˬ le 500 baꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ le. Hk'e k'o, ha pa peuˬ law k'o kaꞈ chaw mawˇ hpu kaꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ taˆ tuˬ law mehˍ le, 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ hk'a gaˬ g'a htehꞈ tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ lawn peuˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ dawˇ ve le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw le, รัฐบาล caˍ laˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kanˉ ca te caˇ e kaꞈ maˇ gaˬ oˬ naˉ mawˇ oˬ naˉ, kanˉ te caˇ e kaꞈ shu maˇ heuˆ oˬ le. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le, cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve leh mehˍ le, hpuˍ hpuˍ k'ai le awˬ baˬ oˬ le. A mvuhˇ suhˍ le a mehˍ haˉ laˬ hk'e teˇ ชั่วโมง hk'e suh k'oˆ ma le, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le. Le, a lo chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn le. Haꞈ hto aˉ laˇ gaˇ ve aˬ teˇ hkui aˬ miˍ suh k'o maˇ g'a hto laˇ la dawˇ leh le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ ha pa taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nyi awˬ pon daꞈ ve kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ le chaw le piˇ laˇ tehꞈ maˇ k'oˆ heꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ คณะกรรมการ le kanˉ ga caˇ hpawˇ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ hpawˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui liꞈ bvuhꞈ leh le รัฐบาล geh awˬ taˍ gaˬ ve ceˇ. Liꞈ bvuhꞈ leh gaˬ e ve naˉ รัฐบาล geh awˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn liꞈ bvuhꞈ leh รัฐบาล geh awˬ taˍ gaˬ e ve le k'oˆ k'o le, kanˉ ga caˇ ve teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ ve chaw le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ maˇ tawˆ oˬ ceˇ. Teˇ nyi 300 baꞈ ve aꞈ le ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a la yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve a ciˉ tzuhˆ taˆ laˇ. teˇ nyi ve a le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve 492 baꞈ piˇ laˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ piˇ laˆ tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ leh le, รัฐบาล geh awˬ gaˬ ve ceˇ. Caˇ ve awˬ moˍ le hpawˇ liꞈ bvuhꞈ leh le, รัฐบาล geh awˬ gaˬ e ve naˉ, รัฐบาล liꞈ bvuhꞈ piˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o taˆ peu-eˬ ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui maˇ taˆ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ lehˬ mawˇ yehˇ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o lehˬ, teˇ yanˇ ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ cawehˇ le ca taˆ peuˬ ve mehˍ le. G'aˇ u vaꞈ shaˍ maˇ kaꞈ shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ taˆ ve maˇ yaꞈ laˇ mawˬ le. Maˇ yaꞈ laˇ mawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve lehˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ yoˬ le. Chi ve kaꞈ รัฐบาล kaꞈ dawˇ nyi leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a laˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi pun naˉ, awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ve 492 baꞈ ve chi htaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le hk'a shuˍ ehˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ law a ve hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui คณะกรรมการ le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ leh รัฐบาล geh awˬ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. G'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le รัฐบาล htaꞈ lawˬ piˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, le yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ le, teˇ ceuˬ le le taˆ-oˬ k'oˆ ma le g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve ceh le. Le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. G'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ leh caˇ tuˬ teˇ hk'aˆ laˇ k'o le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkeu daꞈ ve naˉ le, maˇ hkeu daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ le, maˇ hkeu daꞈ ve le. G'a hpawˇ chi maˇ e tawˆ e hpawˇ chi maˇ te laˇ k'o le, g'a ve leh tawˆ e ve, g'a ve leh yehˇ ve le maˇ hkeu daꞈ ve k'oˆ le yoˬ laˇ. Maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ yanˇ le le k'oˆ cawˇ ve maˇ heˆ le, teˇ yanˇ le le k'oˆ cawˇ ve maˇ heˆ le. Maˇ cawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, cawˇ ve tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, a loˬ, mvuhˇ hawˬ lonˉ k'awꞈ la paˇ le. Yaꞈ puiˉ aˉ ceˇ maˍ yaꞈ hpu สรรทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ hawˬ lonˉ faˍ faˍ te chehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ ehˉ hpawˇ a leh nawˬ hui maˇ kaˇ ve le, yehˬ miˉ ehˉ hk'a peu-eˬ dawˆ hoˆ a leh le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui te neꞈ suh la le, haˆ k'oˆ k'ai le. Awˬ bon cawˬ ve sa taˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le haˆ k'oˆ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi le sa taˇ teˇ law g'a k'awꞈ mawˬ ve lehˬ le, a lo lo chi ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve sa taˇ teˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, a lo lo chaw kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi chaw chawˇ chaw hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ daꞈ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ te loꞈ la ve law k'oˆ ma le. A lo chaw yaˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi ma cawˬ paˍ k'o cawˬ maˇ jaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw law k'o i jaˇ ve le. Awˬ liˇ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le. A lo le chaw chawˇ chaw hiˍ daꞈ ve le, te luˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo le, le maˇ shiˍ leh g'a te ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Sa taˇ chi teˇ law lehˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, hpu o leh le neˇ hui บัญชี hk'aw chehˇ chehˇ leh neˇ hui บัญชี hk'aw shu hpu baꞈ o loꞈ la ve naˉ, o loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui gaˬ leh, oˇ ngaˬ hpu g'a o hpiˇ laˇ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ le, ngaˬ htaꞈ haˆ tcuhˇ haˆ k'awꞈ o hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh chi hk'e te ve chaw kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Chi ve lehˬ le chaw hiˍ caˇ paˍ maˇ heˆ kaꞈ le, yawˇ ve hpu teˇ hpaˍ naˉ g'a cawˬ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a laˬ ve hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hteˇ loˍ naˉ le, oˇ hk'e te ve chaw law ceˇ. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, neˇ hui บัญชี hk'aw hpu o keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. O keu laˇ k'o teˇ hkui law k'o lehˬ le k'awꞈ te laˬ leh, po htoˇ teˇ g'aˇ o piˇ a te leh nawˬ ve hk'aw g'a o keu laˇ ve, o hpiˇ e laˇ ve k'oˆ leh le chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Le shu hpu baꞈ o laˬ leh le nawˬ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw naˉ nawˬ hui บัญชี hk'aw o keu laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ taˇ k'awꞈ o hk'awꞈ piˇ ceˇ. Le nawˬ maˇ shiˍ leh shu hpu oˇ laˬ ve g'a oˇ hpiˇ laˇ ve, g'a feu hpiˇ laˇ ve, haˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le nyi ma htiˇ ve naˉ le. Neˇ hui k'o nyi ma htiˇ ve, haˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a ve chaw teˇ hkui taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ caˉ g'aꞈ te laˬ leh le. Chaw oˇ teˇ g'aˇ nawˬ hpu baꞈ feu laˇ hpiˇ a ve k'oˆ ve chaw le, yawˇ hpu laˬ hk'aˇ maˇ htiˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve hpu hk'aˇ laˬ ve law k'o le, nawˬ htaꞈ le taˍ nyuꞈ k'awꞈ hpeh la ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na le, chi ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ le ngaˬ hui hpu oˇ daꞈ ve kaꞈ le, app ธนาคาร awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, hpu baꞈ feu daꞈ ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chaw chi teˇ hpaˍ chaw le maˇ awˬ ve chi hk'e te ve ceˇ k'oˆ ma chehˇ chehˇ k'o hpu baꞈ neˇ hui ve hk'aw hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve le. Oˇ keu laˇ ve chaw, oˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ a laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o le taˇ oˇ hk'awꞈ piˇ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, taˍ nyuꞈ geh awˬ hk'e leh le, ngaˬ geh awˬ hpu oˇ hpiˇ loꞈ la ve law, maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˬ lawn haˆ taˍ leh haˆ hto piˇ le. Chaw teˇ g'aˇ hpu baꞈ oˇ hpiˇ leh ngaˬ geh awˬ loꞈ la ve law, nawˬ เจ้าหน้าที่ธนาคาร yawˇ ve บัญชี hk'aw a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu piˇ a k'oˆ leh ธนาคาร te tcuhˆ ceˇ. Oˇ hk'e te hui hkawˇ hpiˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o shu hpu oˇ loꞈ la leh neˇ hui teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ piˇ law k'o le, a muˍ shu hpu laˬ hk'aˇ maˇ htiˇ maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o, neˇ hui hkawˇ hpiˇ cawˬ la ve ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuꞈ g'aꞈ chaˍ gaˬ la ve law k'o naˉ. Hk'e k'o le neˇ hui taˇ oˇ hk'awꞈ piˇ ceˇ, ธนาคาร hk'aw โทรศัพท์ te leh hto piˇ ceˇ le. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ ve บัญชี hk'aw hpu oˇ hpiˇ laˬ ve law, nawˬ เจ้าหน้าที่ธนาคาร yawˇ ve บัญชี hk'aw haˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu piˇ a k'oˆ leh oˇ hk'e te ceˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o le neˇ hui le shu hpu laˬ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui maˇ g'a luˬ k'oˆ ve naˉ le. Maˇ heˆ k'o chehˇ daꞈ chehˇ jeuˇ kaꞈ le maˇ shiˍ maˇ hk'awꞈ naˉ le. Shu hpu baꞈ oˇ laˬ leh htiˇ ve cawˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw le oˇ laˬ k'o teˇ pawˆ teˇ oˇ hk'awꞈ piˇ a ve le. Hk'e k'o shu hpu laˬ hk'aˇ maˇ htiˇ a ve htaꞈ pa taw maˇ kehˬ ve htaꞈ pa taw kehˬ tuˬ awˬ pon nawˬ hui geh awˬ hpu ca oˇ keu leh nawˬ hui geh awˬ k'awꞈ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e ca te ve yoˬ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le. Chaw yaˇ kaꞈ le daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o htiˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o le ngaˬ hui le luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui nyi ma kaꞈ luˬ hpu shi kaꞈ sho ve le, dawˇ kaꞈ g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le chi hk'e hpehꞈ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve lehˬ awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve te lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui loꞈ la, a mehˍ haˉ toˆ k'o แก๊ง call center hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve awˬ moˍ awˬ lawn le shaˍ tiꞈ g'a piˇ daꞈ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le a yiˇ uiˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ cawˇ ve naˉ le, nawˬ hui geh awˬ ca hpuˇ ca hpehꞈ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ e tuˬ naˉ le, hkawˇ hpiˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ g'a ve chi lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tcuh gaˇ ve le chaw awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ lawn lehˬ a ma le k'oˆ k'o le, suhˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yoˬ le chi lehˬ le. Suhˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ liˆ ve aꞈ hiˉ chi sa taˇ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ naˍ manˇ taˇ kuiˬ aˉ heꞈ mehˍ le. Suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ le. Teˇ liˆ ve aꞈ hiˉ chi sa taˇ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ diesel teˇ moˍ maˇ heˆ le. Naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˆ ve aꞈ hiˉ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ le 32 baꞈ ve suhˉ pawˍ k'o 31 baꞈ hpaˆ ceh teˇ luˇ-oˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ taˇ kuiˬ aˉ sheˍ le. Suhˉ pawˍ htaiˇ kuiˬ le suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ le awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ laˇ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ lawn yuˬ veu la leh le awˬ leh meuˇ shuˉ ehˉ laˇ tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui caˇ tuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, g'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e ve, Maˇ awˬ ve lehˬ caˇ k'o le, a shaꞈ nehˬ la tuˬ dawˇ law a ve le, chaw yaˇ awˬ le caˇ k'o daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ a ve yoˬ le, dawˇ law a ve lehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ ngaˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ, g'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e ve le. Aˬ ma le le ngaˇ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ ceuˬ le, keu vaˉ mui keu maˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Keu vaˉ mui chawˇ e ve chi lehˬ le, chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ le, a shaꞈ tuˉ k'o maˇ te yawˇ e naˉ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ le mawˇ e vaˇ e ve ceˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve naˉ, a shaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ awˬ to mawˇ e ve k'oˆ loˬ naˉ le, chawˇ e ve awˬ ceuˬ keu vaˉ mui chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Caˇ maˇ k'o mawˇ e vaˇ e ve le, g'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e ve ceˇ. Hk'e lehˬ le, maˇ ca caw lehˇ neˬ le, keu vaˉ mui le. Hk'e k'o chawˇ e ve awˬ ceuˬ lehˬ le, caˇ maˇ k'o kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Caˇ maˇ k'o maˇ daꞈ ve tehꞈ le, chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui chawˇ e ve chi kaꞈ le caˇ yawˇ cawˇ ve law le. Caˇ maˇ k'o awˬ maˇ daꞈ law le. G'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e ve ceˇ. Chawˇ e ve awˬ ceuˬ le keu vaˉ mui teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le, piˍ a ve, hu a ve le, a lo shaˍ piˍ shaˍ hu a ve chi teˇ hpaˍ ceˇ, g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ. Le g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ mehˍ le. G'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ piˍ a ve, hu a ve, shaˍ chu a yehˇ a ve chi teˇ hpaˍ le, g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ le, ไขมันอิ่มตัว cawˬ ve le, ไขมันทรานส์ cawˬ maˇ ve le, French fry k'oˆ ve naˉ a lo, a ma k'oˆ le, a loˉ suhˍ hu a ve le, shaˍ chu a le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ ceˇ, g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, naˆ tsuhˇ สารเคมี pawˇ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le, neˇ hui g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ สารเคมี keu maˇ ve naˉ, a ma le le, a maˇ keu e puiˉ maˇ luˬ e puiˉ tuˬ pawˇ a ve le, maˇ heˆ kaꞈ le, ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ yehˇ maˇ ve le, chi teˇ hkui k'o ปุ๋ย kaꞈ hk'aˆ ceˇ, เคมี kaꞈ hk'aˆ jaˇ ceˇ le. Meuˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo k'aˇ leh ngaˬ hui caˇ maˇ ve law k'o, g'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ le, awˬ leh meuˇ yoˬ le, chi lehˬ le ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ แอลกอฮอล์ pawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ taˍ ve ngaˇ ceuˬ le, teˇ keu vaˉ mui, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, shaˍ piˍ a ve, shaˍ hu a ve, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le, ไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ cawˬ maˇ ve French fry teˇ hpaˍ naˉ, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o naˆ tsuhˇ สารเคมี k'aˇ ve hkawꞈ a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o แอลกอฮอล์ pawˇ taˍ ve dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, g'aˇ hteꞈ dawˬ maˇ, g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw cawˇ lawꞈ kuiˬ lawehꞈ caˆ, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawehꞈ dawꞈ ceˇ le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawehꞈ caˆ, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ le. Taˇ dawˬ maˇ k'oˆ, taˇ caˇ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ leh g'a shawˍ caˇ puiˉ ve yoˬ. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Le chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, shaˍ caˇ k'o shaˍ mawˇ e vaˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawehꞈ caˆ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to mehˆ hpfuhˇ a shaꞈ g'uˇ suhˍ maˇ g'a mawˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn le, maˇ maˇ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, laiˉ maˇ daꞈ puiˉ saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ maˇ g'a naˍ ceˇ le. Internet maˇ daꞈ k'o hk'e k'ai ve yoˬ le. Le nawˬ paˇ awˬ maˇ daꞈ kaꞈ k'ai, ngaˬ paˇ awˬ maˇ daꞈ kaꞈ k'ai ve mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le hto laˇ ve le. Le, k'awꞈ nyi shaˍ le. A lo kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ daꞈ jaˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ jaˇ le. Le, a lo liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ mawˬ, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ tiˉ yoˬ le, kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ feu laˇ ve. Saˍ ma na hkaˇ bon yaˇ ehˉ maˇ heˆ, kaꞈ tuˉ tiˉ piˇ laˇ ve le. Maˇ heˆ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ nyi mawˬ le naˍ maˇ suhˍ le. Le teˇ chi maˇ heˆ le, ha lehˬ jaˇ le, kaꞈ tuˉ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ le, ha lehˬ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ laꞈ nawˬ peuˬ nyi ma suhˍ awˬ hehˉ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ le. A lo maˇ awˬ ve lehˬ le, nyi ma suhˍ laꞈ nawˬ peuˬ lo nyi ma suhˍ suhˉ ve ehˉ Kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ la ve law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ loꞈ la ve awˬ 1500 g'aˇ le. Hk'e te leh le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laˬ leh k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ lawˬ le. G'a ga bvuhꞈ leh g'a ga แสดงความคิดเห็น k'oˆ ve naˉ le, 1100 คอมเมนต์ law mehˍ le. แชร์ laˇ ve 80 k'awˇ แชร์ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ le, awˬ bon jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ law k'o le 650 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve g'aw shaˍ le, maˇ laˬ awˬ hehˉ dawˇ ve ceˇ bon ne daˇ k'oˆ leh laˬ ve mehˍ le. Meuˇ a maˇ laˬ laˇ k'o pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Meuˇ a maˇ gaˬ la g'a ve le. A mehˍ aˉ k'o aˬ miˍ suh yaꞈ puiˉ k'o internet maˇ taˆ la laˇ ve le. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ le g'a ga แชร์ laˇ oˬ ceˇ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ aˬ mawˬ daꞈ jaˇ haw jaˇ mehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Haw jaˇ tehꞈ yoˬ mehˍ ceˇ le, naˉ siˍ laˇ k'oˆ laˇ e le, bon ne daˇ, kehˬ suhˍ ni kaꞈ le, caˍ laˇ kaꞈ le, na vaꞈ kaꞈ le, le a naˉ maˇ nehˉ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. USA YouTube Laˇ hu meuꞈ keu ngaˇ maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ law nyi chehˇ a ve yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Bon ne daˇ htaꞈ oˇ va maˇ k'oˆ suh na e cha daꞈ kaꞈ le, suhˉ ve ehˉ nyi ma suhˍ meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ 5 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ nyiˇ suhˍ shehˆ suhˍ laˇ oˬ ceˇ le. Hk'e te leh maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ ceˇ, haw hk'a naˍ ceˇ le, haw jaˇ ceˇ mehˍ le. ไร่สิงห์ปาร์ค hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, วีระวันสุขใจ kaꞈ le, na laˇ caꞈ uiˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma oˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ cuˇ hpaw loˬ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ le. ห้วยป่าไร่ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ ceˇ le, bon ne daˇ ดอกกุหลาบสีชมพู piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le g'aˇ hpuˇ maˇ taˆ laˇ ve law ceˇ le. Le, oˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ te maˇ laˬ awˬ le g'a nyi a ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ 672 g'aˇ taˆ la law ceˇ le. Style Mobile mehˆ ca kaꞈ laˇ nawˉ peuˬ kaꞈ tuˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o aˬ miˍ suh ve ceˇ laiˉ kaꞈ le, aˬ miˍ suh ve ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh le yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ te ve mehˍ le ngaˬ geh awˬ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ paˍ saˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ oˬ. Gaˬ la vaiˇ a law le nawˬ hui geh awˬ le. Aˬ miˍ suh awˬ ceˇ haw jaˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve awˬ hiˆ mehˍ le chi lehˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ hto maˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ le, sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share, shehˆ g'aˇ shehˆ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ taˍ leh YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh g'a ga liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ chehˇ ve follow me g'a ga te laˇ chehˇ ve กด subscribe le cu lu k'o ehˉ g'a ga hiˆ laˇ awˬ chawˇ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha le teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ leh le a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.